Si tienes un problema de bruxismo y dolor permanente en tu cuello, es muy importante que revises el tipo de respiración que estás realizando. Hoy quiero mostrarte la forma correcta de respirar y que tomes conciencia si esto te está sucediendo para que puedas corregirlo de manera inmediata. El primer punto es comprender cómo estoy respirando. Una respiración como la siguiente no es adecuada. En este caso, pudiste observar cómo se tensionan todos los músculos de esta zona y eso interfiere de manera directa también con los músculos que están comprometidos en el bruxismo. Túmbate boca arriba. Coloca primero una mano sobre tu abdomen y la otra mano sobre tu esternón y comienza a realizar respiraciones que permitan que primero llegue hacia la parte inferior, hacia las bases, para que tu diafragma trabaje de manera adecuada y progresivamente vayas abriendo toda la caja torácica durante respiras. Inhala profundamente y exhala lentamente. Evita cuando tomas aire que lo primero que suba sea la parte superior. Concéntrate en tu mano inferior y garantiza que la respiración se orienta hacia abajo. Esto permitirá que los músculos como el esternocleidomastoideo se relajen y que sea el diafragma y los músculos intercostales externos los que realmente hagan el trabajo principal de la respiración al inhalar y los abdominales al exhalar. Déjame en los comentarios si has podido realizar este ejercicio y qué tipo de respiración hacías. Si primero se levantaba la parte superior o haces una respiración diafragmática. Te estaré leyendo.